Siswi SMP 1 Cilacap tewas terkena pohon besar yang roboh diterpa angin kencang. Duka menyelimuti keluarga Melisa, siswi SMP Negeri 1 Cilacap. Sore hari 4 Januari 2023 sekitar jam 2 siang, di saat siswi kelas 9 itu hendak menunggu jemputan orang tuanya sepulang sekolah di pinggir jalan. Tiba-tiba pohon besar yang ada di sebelahnya roboh dan langsung mengenai tengkuk Melisa. Kejadian ini membuat teman-temannya heboh, kemudian menolong Melisa yang saat itu pingsan. Kemudian dengan dibantu warga sekitar membawanya ke rumah sakit terdekat. Namun saat tiba di rumah sakit akhirnya nyawanya tidak dapat tertolong. Keesokan paginya, orang tua, ratusan siswa-siswi, guru SMP Negeri 1 Cilacap, serta kerabat dan masyarakat sekitar dengan beramai-ramai melepas jenazah Melisa dari rumah duka di Jalan Pemintalan menuju pemakaman umum Karangsuci Cilacap. Oke, keseharian Dek Melisa ini gimana, Dek? Ceria anaknya, terus pemaaf juga. Terus Baik ya, ya baik. dalam artian baik. Kejatuhan batang pohon, terus kena lehernya katanya. Saya sih katanya apa? Iya. Oke, pesan apa, Dek, hari ini, Dek? Pesan. Silakan pesan-pesan buat teman-teman lainnya. Semoga beliau diterima di sisi Allah. Terus semua amal ibadahnya diterima. Terus kalau beliau ada salah mau dimaafkan. Maafkan ya. Kelas berapa, Dek? Kelas 9H. 9H ya. Adik